kami agak ia ti mamak kok kata lantak dipikirkan pulau rasu kota singgung nak sejalan ada jauh kamu kepada Allah kita bersyukur minta ampun ke Muhammad kita bersalawat dan bertoladan ke Al-Quran kita sama upah pidoman kakak bahasa betul dekat sejui sadundun baku sadundun buahnya lapik balam balago datedahan balago sedang melayang ingguk derantiang kayu arung. Ampun beribu ampun pada nenek mama salam kepada hande tolan langkuk jokawan samugadang sarto sanak sudarung bukan kesumbuh mengulapai cindai mengambang tali rabab sagagang ditimbago dipetiak baku dilakukan bukan yo kami orang cadek pandai mengarang yang mahatap kitab pasalang babaco pokok nambana kada sepek pesan dari Cipago Genting WA banda babali ya telepon banda bangke ya jumpa pandu halangan tambahan juang kecepatan hatiku dua alai jadwa ka alam bintang kapau alai beragu dan lagi nyore dinyoyo tamania Wajah sabah salami Ajuang memang dilama minta banyak alai wajahnya kok tak lampau alai Wadi manyo kini tamania Bismillahirrahmanirrahim.
papanjang lagu patamu ko dari Udatoni siriang duduk jauh ni alga salam tetempah kanan basamu salam guru semam suntuk salam kenal kapaki amak dosana kawan-kawan pegurau dan pengunjung dari skape yang lah bergabung malam gini ko ndak bibak jam sisian ndak minggu bebanti dalam lingkung salam Udatoni uni alga juga kawan tarui. Ay baringin di pakan nakai lemak di lamanakan tuana garia lalai kan tuana gario ay di banyo kini yo lalai yo nande yakin samo bahani ay lemak tapi bagu kini lalai samalam kini yo ay di banyo kini yo lalai ay Betul betul dari dasar putra danau siriang duduk John Naklos bitulung pangandi paraman saratu da panjang jokongkon di papanjang 10 tondai salamet guru semam suntuk kabaki amat dusanak sadunya dak bibak jam sisian dak minggu babate dapat salam dari putra danau sarombongan meja di belakang di tadanga sarua di kakak ipawak malam gini ko lapih dua taragak seketik walaupun gak taubik seketik baru kena masuk jonakan duang ya ketika kakak ipa sana boleh sampaikan mana kabunya Denan lah yang putra danau kadenai oi mampenyo lalai oi mampenyo ai dimbanyo kini yo lalai oi payadape adia iparuti Kakak ipa basolo juo da panjang lalai basolo juo alai di banyo kini yo lalai dari luarnya dapat yang tuku tiga sejarangan kan kau jawab. Dari dapanjang Josirium duduk jembangan di paraman anak los bitulan putra danau sekaligus salamat buguros mamsud tua kabaki amat dusanak sadunya dak bibak dosisian dak minggu babate dapat salam dari dapanjang sarumbangan katejulah dia sana budaya makonyo di modelku agak-agaknya putra danau malam gini ko adik ipa diliakan di kojo iko kan salah di ampos ko manga cici biaro ndak bawa kemari ya. Udah panjang mampa panjangnya demak putra danau dangakan jualai anak los kan lai puloyo ai di banyo kini yo lalai putra danau kaki to bacon demak sabali pinggang pame nananyo alai gaje bola kasadonyo alai ai di banyo kini yo lalai. Oke DJ Bob Channel 09 langsung kita klik ke Singgalang Jaya.